Асхыс аймаандағы Сергей Захарович Карамчаковтың адынаң спорткомплексі пӱӱл кинектерні охчадаң атарға кӧніктірер секция тоғынып пастаан. Мындағ чапсых киректі пылтырох чуртасха кирген Ағбандағы «Ирбис» спорт школазы. Пастап пу пӧліксер кирек-тиріглер алылғаннар. Анаң пеер чӧрер кізілер табылғаннар. Пӱӱл тізең занятиелер пасталдылар. Хайзы уян улусты охчадаң атарға кӧніктір парча пу кӧрімҷе кӧп чыл тренер полып тоғын салған Юрий Айошин. Пӱӱнгі кӱнде аның холында 22 частаң пасти 66 часха чит парған сигіс ирен. Оларның аразында пар харах оды уян, чахсы хыймыран полбинчатхан паза коляскалығ кізілер. Пеер олар Асхыс посёлоктаң, Пӱктігдең паза Асхыстаң неделяда ӱс хати чӧрчелер: понедельникте, средада паза пятницада. Прайзы даа хайда даа істенчеткен кізілер. Пірезі кил полбин салча, че кӧбізі тоғыс аразында даа секцияа чӧрер тус тапча. Прайзы пол парча, прайзы полза, уғаа хынығ мында чабыр сыхча пістің ойын, атыс. Піди ойын ойыннаң, а оларны тимнеп аларға кирек паралимпийский ойыннарға. Олар же, пу олимпийский вид спорта пістің, пу классический стрельба тіп адалча, из классического лука стреляют, но Охчадаң аттары аймах чоннарда спорттың национальнай кӧрімі полча. Аннаңар пу кирекке кинектерні тартчатханы уғаа тузалығ. Оларға пу чуртаста постың ханған нимезінең айғазарға, удур-тӧдір танызып, чоох алызарға оңдай пирче. Мында олар 2 час аразына постың ит-ханын тоғындырып алчалар паза чахсы тынанчалар. Сағамғы туста пу пӧлікте читі тиріг паза ӱс аймах охча пар. Кинектер 18 метр ырахха атчалар, ідӧк разминка оңдайына 5 метр ырахха кӧнікчелер. Пір сӧснең, прайзы олар таңма орта аттарға ӱгреніп аларға кӱстенчелер. Пеер чӧрчеткен кізілер тус тик иртіре чоғыллар. Олар пу спорттың тузазын пӧзік паалапчалар. Хазых кізілер хайди-да андағ ответственный ниместер. А пулар чоохтаза, прай ниме итчелер, ответственныйлар. 3 часха килерге, 3 часта килчелер, я. Вот андағ чон. Ответственный чон. Ну, чуртаста хоть олар, ну, мында хынығ постарына килістір ниме пар. Аның ӱчӱн оларды уважать поларға кирек, олардаң ада тоғынарға кирек, оларды кӧдірерге кирек. Республикада кинектерні охчадаң аттарға кӧніктірер секциялар Асхыстаң пасха ідӧк Ағбандағы хазых спортзалда апарылчалар. Пу спорт кӧрімінең айғазарға сағынчатхан хайзи уян улусты мында хаҷан даа ӧрініснең сағыпчалар.